Msemlalent merra temsal, yal ta ansi d-tcudd. Mi tefsi tyersi mazal, tayeḍ nniḍen ansi d-tḥudd. Yexleḍ leḥram d leḥlal, yal lḥiḍ ansi d-ihudd. Ma yeqqel wuzzal d axelxal, ttxil-k a Ṛebbi ḥudd. Ddunit ɣur-wat ad tt-tamnem, aṭas i tewwet tsirut, tikwal d lǧennet ad tt-tafem, mi terfa d-teglu s lmut. Taswiɛt ma tettwaḥettem, ɣas ay imedyazen sefrut. Yezha mi s-d-ḍsan wussan, iɣil taswiɛt ad s-tdum. Ilulli lefrux leǧnan, iṭij yerẓa-yas lemlum. Tenqlab fell-as ur yuḥtam, yefk iman-is i wemcum. Deɛwessu ɣef si Ṛebbi, mi terfa fell-as s lbab, ma ḍun-tt i lxiq, netta iɛebbed ddnub. Mi as-ḥekker ay uḥdiq, tamsalt anida tcudd. Kečč i d ssebba n wawal. Teẓriḍ? Mi d-yusa Belqasem, ad as-iniɣ akk acu akka txeddmeḍ deg-i. Ma ur yezmir ara, imir-nni ẓriɣ d acu ara xedmeɣ. Belqasem. Nekk ur kem-ttɛanadeɣ ara. Acku kemm i d ad txellṣeḍ. Ay ur tmeɛwacut. Aql-i ruḥeɣ. Awer d-tuɣaleḍ. Ur ttagad a yelli, ur ttagad. Axebbar am d-teččeḍ cṭaḥ imensi. kra d-ibanen ɣef Lila. Samira meskint. Ugadeɣ ad tedder ɣas deg imeṭṭawen ɣef yelli-s. Ad yili Rebbi yid-s. Ḥeqqa ayen yuran a yelli. Nniɣ-am susem, belleɛ! Sya! Ḥader sya! Terẓiḍ aqerruy-iw. Yerna ma m-sya tikkelt-agi-nni, ad awiɣ yeɛmer-im. Sinon, ur tessineḍ ara. Belleɛ! Wallah, aql-aɣ ssuma, wallah ma nniɣ. Acu m-d-nniɣ? Nniɣ-am susem, ur m-d-nniɣ ara. Amek? Nniɣ-am tkemmiḍ lḥal am sya. Yernu ar kan truḥ yemma-m, ad awiɣ yeɛmer-is ula d nettat. Sya, belleɛ, ḥader am sya, ha? Mačči kemmi, yaxi nniɣ-am susem, nniɣ-am ur ttɛeggiḍ ara. Amek? Acu tettḥeddiqeḍ tura? Akka, akka, akka. Awi-d ifassen. Akka, mačči ur ttḥerrik ara. Qqim akka. Akka, mačči ay thenniḍ, ay tefkiḍ yehna. Sya. Wala Ḥamid. Ur tqelliq ara. Tura naweḍ. Ɣef ugadeɣ ad k-kellxen. Smuqul kan tura syin. Ẓer tura kem-awiɣ ɣer mama, ḥala anda tettsuɣeḍ, ah? Sya? Ay. Tewwiḍ lamana-nni? Aywa. Aẓ-d ar zdat. Twalaḍ taplakt-nni dinna? Ḥebset din. Ṣubb-d kemmini. Ad tafeḍ acekkaṛ acebḥan dinna, rfed-it-id. Ad tafeḍ deg-s tilifun. Sers tilifun-inem tura. Démarrer tura. Sya a Ḥamid! Sya! Avancer ar zdat. Rnu, ad ken-yettwali. Waḥed 200 mètres, ad tafem la piste din. Ad ken-yettwali. Ḥbes din. Ṣubb-d kan kemmini. Awi-d lamana-nni. Aywa. Tebɛed la piste-nni. Aẓ-d. Rnu-d. Yerbeḥ. Ḥbes din. Sɛeddi-d qbel yelli. Ad m-sɛeddiɣ yelli-m, ur tt-yuɣ wara. Attan yelli. Mama! Mama! Lila. Aql-iyi ɣur-m a yelli. Lila! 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 Ulac anwa i d-itebɛen! Ulac! Semmeḥ-iyi a yelli ɛzizen, semmeḥ-iyi. Semmeḥ-iyi. Allô? Anɛam, ih. D netta s yiman-is. Amek, amek? Tura i d-yusa. Ini-as ad d-yas. Yerbeḥ. Kecmet. Ḥaḍarat, yella Mass Ḥamid yebɣa ad k-iwali. Ḥamid. Ini-as ad d-yas. Yerbeḥ a ḥaḍarat. Tɛali. Kecmet. Mselxir fell-awen a ḥaḍarat. Ɛeslama-k. Mreḥba yes-k a Si Ḥamid. Qqim. Qqim, qqim. Qqim a yelli. Mačči d taqcict-agi i t-yewwin akken? D tagi-nni a ḥaḍarat. Amek i tt-id-rran? D wid tt-yewwin i ɣ-d-issutren idrimen. Ṭelben-awen-d idrimen? Acḥal i wen-d-ssutren? 800 melyun. 800 melyun? U nnan-aɣ-id ɣurwat wi ken-id-ittabaɛen, neɣ ansi tettxebbirem la police. Wa txellṣem. Ẓran belli teffɣem i lqanun? Ayagi ẓriɣ-t a ḥaḍarat. D acu kan, ittuḥettem lḥal fell-i i wakken ad xedmeɣ akka. Neɣ ma ulac ad tt-nɣen, u ad nɣen yemma-s. Ḥamid, lxedma-yagi mačči d lxedma-inek. Tagi d lxedma-nneɣ. Sidi, ad neǧɛel belli ur neṭṭif ara win ixedmen taluft-agi, ha? Lameɛna ɣas, maɛlic a sidi. Lḥemdullah. Lḥemdullah, teffeɣ salamat. K-iḥmed usan di lxir a ḥaḍarat. D acu kan, yemma-s ur tt-id-wwiɣ ara. Rriɣ-tt s axxam. D acu kan, wwiɣ taqcict-agi. Tapuputt-nneɣ. Amek telliḍ? Labas. Ur kem-yuɣ wara? Labas a dada. Ini-yi-d, isem-im? Lila. Lila. Teqqareḍ mliḥ deg likul? Ah. Ini-yi-d, bɣiɣ ad kem-seqsiɣ. Igad-nni i kem-yewwin akkenni, wten-kem? Ala. Yella kra i m-d-nnan? Ala. Ur m-xdimen acemma? Ah. Aywa. Tecfiḍ fell-asen? Cwiya. Cwiya, ha? Akka. Lukan ad m-d-sneɛteɣ ttṣawer, ad n-tɛeqleḍ? Ah. Ah, Lila, kemmini d tuḥrict, ha? Xdem-as nécessaire. Yerbeḥ. Ad wen-ibarek Rebbi a ḥaḍarat. Ruḥ yid-s. Linda. Nɛam ḥaḍarat. Awi Lila taqcict-agi, xdem-as nécessaire. Yerbeḥ ḥaḍarat. Ayɣer akka tbeddeḍ? Qqim. Teẓriḍ ayɣer ur ttɣimiɣ ara a lmux? Iwakken ur ḥebbseɣ ara lxedma-inu a gma ɛzizen. Ala, tɣelṭeḍ di leḥsab-im a tabugaṭut. Deg wacu ɣelṭeɣ? Di tikli-agi d-tewwiḍ. Ma yella diri-t, d acu k-id-icqan keččini? Amek? Ad waliɣ weltma teɛdel yakk d win kerheɣ ad susmeɣ. Anwa wagi ukud ɛedleɣ tkerheḍ ay uḥdiq? Teẓriḍ anwa mi d-qesdeɣ. Ah, tura fehmeɣ. D Ḥamid. D winna. Teẓriḍ acu ara k-d-iniɣ? Lhi-d kan d ccɣel-ik. Yeqqur uqerruy-im kemmini, attan ɣef lmuḥal. Fhem-it akken i k-yehwa. Ẓer acu am id-iniɣ, ad ɛawdeɣ ad kem-waliɣ yid-s d amcum-im. Ayɣer nekk ur ssekcameɣ ara iman-iw di lecɣal-ik? Mačči kif kif. Kemm d tameṭṭut, dadda-m d argaz. Ah, nekk d tameṭṭut, keččini d argaz. Ihi ad k-d-iniɣ lḥaǧa, lweqt-nni anda tameṭṭut tettwaḥqer, tettwaɛfas, iɛedda. Tura, am urgaz am tmeṭṭut. Tfehmeḍ? Aql-i d tameṭṭut tettdafaɛ ɣef yergazen. Xas akkagi, mazal-ikem di leɛnaya. Tfehmeḍ? Ẓer acu ara k-d-iniɣ. Kečč tessufaḍ i wawal, nekkini sɛiɣ lxedma. Allô? Anɛam a baba. Atan dagi, a yesdiranji-yi f lxedma-inu. Ih, aql-iyi, tout de suite. Mazal leḥsab-iw yid-m. T'en fais pas, ruḥ. Kem-iḥrez Rebbi a yelli. I kem-cedhaɣ. Ḥemmleɣ-kem aṭas. Ḥemmleɣ-kem aṭas. Ṣaḥḥit a Linda. Samira. A Linda. Naɛam, Samira. Muqel kan i leɛnaya-m anwa i d-yesṭuṭufen. Yerbeḥ. Kem-iserbeḥ Rebbi. Ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Ṣbaḥ lxir. Ɛeslama. Ɛeslama a Nawal. Ɛeslama. Ɛeslama. Ɛeslama-k. Ça va? Attan tuḥrict n Linda. Lḥemdullah, salama. Ḥrez Rebbi yelli. Axir a tuḥrict. Lḥemdullah, atan tuɣal-d yelli-m bxir wa ɛla xir. A win yeṭṭfen di Rebbi ur t-yettaǧǧa ara. D awal lɛali. Ini-yi a Samir. Anɛam. Leɛca, Lila tgen akken iwata lḥal? Acu ak-d-iniɣ a ṭṭbib? Teṭṭes. Tedduqqes-d yiwet tikkelt, deg mi tuɣal ar yiḍes ur d-tekkir ara. Hata. Maɛlic. Muqel. Ad tɛeddu ddwa-yagi-nni. Uqbel ad teṭṭes, efk-as taɛeqqayt. Yerbeḥ. Akka. Yerbeḥ. D acu ussan-agi kan, a? Yerbeḥ. Awi-tt chez un psychologue. Yah. Anɛam. Yerbeḥ a ṭṭbib, d'accord. Nemsefham. Nemsefham. Ṣaḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Amek a tuḥrict? Ça va? Ad kem-iḥrez Rebbi a yelli. Linda! Anɛam a Samira. I leɛnaya-m ur tmuqleḍ anwa i d-yesṭuṭufen? Yerbeḥ. Ad kem-iserbeḥ Rebbi a weltma. Merḥba yes-wen a Dda Ɛumar, kecmet, kecmet. Samira, ça va? Ça va, lḥemdullah. Ça va, ma yebɣa Rebbi. Ça va, lḥemdullah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa xali Ɛumar mi d-tusiḍ. Ɛeslama si Dda Ɛumar. Labas, ça va, akka, madame, ça va? Labas. Ɛeslama-nwen a ṭṭbib. Ɛeslama-inek, ɛeslama-inek. Lḥemdullah. Ça va. Rreḥma Rebbi, acḥal aya ur nemẓer ara. Oui, ça fait un bon moment quand même, hein? Ah oui. Ouais, ṣaḥ. Semḥ-iyi. Ça va, labas? Axir, ɛeslama-inek. Semḥ, semḥ a weltma, semḥ. Ata. Atan acḥal i yecbeḥ wass-a. Akka. Wellah ma ɣ-ikcem d aɣilif. Ad s-ibarek Rebbi, Rebbi, imi d-uɣal yelli-m bxir wa ɛla xir. Lḥemdullah salamat a Samira. Ad kent-ibarek Rebbi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Lila, arwaḥ ar ɣur-i. Arwaḥ, arwaḥ. Fhem lḥaǧa. Ha? Yewwi-as-d xali-s lḥaǧa. Voilà. Ṣaḥḥit. Voilà. Iḥemmel-ikem xali-m. Neɣ a Lila, azekka ncallah ad d-tuɣaleḍ ɣer leqraya. Timeddukal-im, iselmaden-im yakk ttraǧun-kem-in ad d-tuɣaleḍ. Ad d-aseɣ, bien sûr. Tura amek i kem-iḥemmel. Yewwi-am-id chocolat. Awer tesɛuḍ aɣilif a xali Ɛumar. Ṣaḥḥit a Dda Ɛumar. Ass-nni. Ha? Alors, ça va? Lḥemdullah. Ffeɣ-ikem kan leɛqel. Obligé yeffeɣ leɛqel. Obligé. I tura tusam-d kan akka ur tettessem ula d acemma. Aha tura ma tebɣam ad tserbim kra, teswem. Axxam d axxam-nwen. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit. Ṣaḥḥit, ma teswem. A Samira, serbi-asen-d muqel d acu i bɣan ad swen. Ça va, ça marche bien. Très bien. أطفال، أغلقوا كتب القراءة وأخرجوا كراس التمارين. سكوت. أخرجوها بهدوء. هل أديتم واجباتكم المنزلية؟ أحسنتم. من يقوم ليصححها؟ الخير يا ماسة. وقوف. اجلسوا. Lxir fell-awen ay inelmaden imecṭaḥ. Atan wwiɣ-awen-d Lila i tḥemmlem. Tuɣal-d. Acu as-tinim i Lila? I kemmini d acu as-tiniḍ? Ula d nekkini ḥemmleɣ-kem aṭas, aṭas. Ṣaḥit. اجلسي ليلى. Ɣur-m ihi, kemmel-asen tamsirt. Ṣaḥ. Yerbeḥ. ليلى، هل تصححين التمرين على السبورة؟ تعالي. تصحيح التمرين رقم 3. سطري. اكتبي البحر. أحسنتي. من يقوم بتصحيح التمرين الثاني؟ Anwa daɣen? Ah, d ɛemmi. Lɛeslama-inek. Ad kem-isemmeḥ Rebbi a Karima. Amek telliḍ? Ça va? Aql-aɣ, kecmet. Alḥemdulillah. Aqi. Aql-ikem weḥd-m? Ha? Akken kan i d-kfiɣ amecčaw akked Belqasem. Amek, mazal ttemceččawem? Ur tezmireḍ ad tessehniḍ iman-im? Ḥmed Rebbi a Karima, aql-ikem i lxir i la tettɛiciḍ. Akken kan i s-nniɣ ad yawi baba-s s axxam n yemɣaren, yuli-as i ujenniw. S axxam n yemɣaren? Kemmini waqil yeqqur uqerruy. Mazal nni. Ayɣer iɣaḍ-ik? A Karima, a Karima, d baba-s n wergaz-im. Ur iman-im. Ttḥadar iman-im. Ẓriɣ. Ur thenniɣ ara ma t-waliɣ deg uxxam n yimcumen, mačči deg uxxam n yimɣaren, tfehmeḍ? Tuggadeḍ ara ad tawiḍ ddeɛwessu-nnes. Su. Ih. Uxxam, tagi d ddeɛwessu. Ih. Axay, ibna s lqelli d lɛelli, tusiḍ-d kemmini ad tessufɣeḍ seg-s. D wagi i mi qqaren axir n zzman. Dinna axir-is. Akka i tenwiḍ. Axxam n yemɣaren a Karima, bnun-t i wid ur nesɛi ara aḥbib la lwali. Qqaren-as-d ers-d akken i s-qqaren. Adli d netta. Ayma d netta. Yella wacu tugadeḍ? Ad k-iruḥ ad s-d-iliɣ tawwurt. Ay. Aw, d kemmini. D nekk, i kečč d kečč. Waqila d nekkini. A Karima, bqaɛ ɛla xir. Arǧu. Atni. Aḥeqq Rebbi ara yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Am akken tfaqeḍ belli ḥwaǧeɣ. Ttsellim aṭas, aṭas, aṭas ɣef Belqasem. Ǧaw lehna. Ttili, aql-aɣ la tettiliḍ a Karima ɛzizen? Cedhaɣ-kem aṭas. Ula d nekk. Amek akka tettiliḍ a Kul? Ad twaliḍ liḥala. Akken i tt-teǧǧiḍ i tt-mazal. Lḥaṣul nekk ɛeggneɣ-am. Cawer ṛṛay-im. Xemmem uqbel ad tendemmeḍ. Umɣar-im amek yettili? Acḥal aya ur t-walaɣ. Yeffeɣ. I Belqasem? D netta yeffeɣ. Yeɛni ur d-testeqsay ara fell-as. I kemmini? Ayen akka, acḥal ur d-tbaneḍ ara? Aql-aɣ ičča-yaɣ ccɣel n uxxam. Acḥal i kem-cedhaɣ. Ula d nekk. Kecmet. Ansuf yes-k. Azul a. Qqim. Qesdeɣ-kem-id a maître ɣef yiwet taluft. Ih, d acu taluft-agi? Ɛewqeɣ ansi ara tt-id-bduɣ. Seg wanda i k-yehwa, bdu-tt-id, s leɛqel kan. Sɛiɣ yiwet tferka, mkul ṛṛezq yella deg-s. Azemmur, ṛṛemman, ttejra, mkul lfakya. Asmi lliɣ di lɣerba, tella gar ifassen n gma. Ineqc-itt, ifres-itt, u itɣellit-itt. Asmi yewweḍ lḥedd, kfiɣ lɣerba, kecmeɣ-d ar tmurt, uɣaleɣ ɣer wakal-iw. Ixmeq d gma, yeggul deg-i. Yenna-yi-d, ma telliḍ d argaz, qerreb ar tferka-k. Mi nemzad imeslayen, ixleq-d deg-i, yeɛni, ayen akkenni, sliɣ seg imi-s ayen akkenni ur iqebbel ara leɛqel. Seg urfan-nni i d-ixleq, xemqeɣ, wteɣ-tt uɛemmud n wuzzal. Simmer-nni mi tewteḍ, d acu i yeḍran yid-s? Yemmut? Ala. Yekcem-d sbiṭar. Atan di lkuma. Teẓriḍ a monsieur, ayen akka i txedmeḍ yeffeɣ i lqanun. Tura ayen yeḍran yeḍra. D acu ara k-d-iniɣ? Azekka ncallah uɣal-d, ad k-d-sfehmeɣ d acu ara txedmeḍ. Yerbeḥ. Ɛla xir. Yemma, yemma. Allô? Anwa kečč? D acu tebɣiḍ ar ɣur-i? D acu keččini? Isem-ik? Ddunit ɣur-wat ad tt-tamnem, aṭas i tewwet tasirut, tikwal lǧennet ad tt-tafem, mi terfa deg-lu s lmut, taswiɛt ma tettuḥettem, ɣas ay medyazen asefru. Yezha mi s d-ḍsan wussan, iɣil taswiɛt as-tdum, ilulli lefrux leǧnan. Tefka-yas lemlum, tenqleb fell-as ur yuḥtam. Yefk iman-is i wemcum. Deɛwessu ɣef sin ur terfiq, mi terfa fell-asen i tdum. Tesleb tmeɣbunt i lxiq, ma d netta iɛebbed ddnub. Meyyez ḥekker ay uḥdiq, temsel